quitaràn lo marissòu. Cu va cercar la cabra d'òr sota la banrisca la mau? Li fadas qu'amagan si tresòrs li gitaràn lo marissòu. Voliá te demandar coma se fa que tu, nascut en Belgica, n'es vengut un provençau de tria e un arlatenc de còr. Sentissi pas mai arlatenc o bèlge, me i pense jamai a aquò, me sembla pas que la cultura es èstre de quauqua part o d'èstre d'un luec, o siam tot una mescla d'experiéncias, d'istòria vidanta. E ieu me sentissi coma aquò, coma un tipe qui a un molon de vida diferenta e mèma dins lo meme temps. Avèm mai qu'una vida, avèm mai qu'una identitat, mai qu'una cultura. Alòrs, me sentissi tot aquò, tota aquela istòria que m'a traversat dempuèi totjorn. Me Gaël, me lo grop folcloric de Salins de Giraud, Camargue Sauvage tanben, e que m'a fach descurbir la musica, e a travèrs la musica tanben la lenga, e li cançons e la lenga, e la beutat de la lenga, e tanben li poètas de Camarga. Ai descubèrt, en venent de Belgica, ai descubèrt aqueu país estrange de Camarga, e que tanben i aviá de tipes qu'avián escrich sus aquò, coma d'Arbaud, coma Baroncelli, coma aqueli tipes, e que aquela poesia aviá un resson emé aqueu país qu'èri en tren de descurbir. Après l'aventura folclorica, avèm decidit de far un pauc mai de musica dins nòstra vida vidanta actuala, pas solament dins la representacion istorica de la Provença, mai dins una forma actuala. E, coma ditz, de permacultura, mai que de cultura, es de permacultura, e tanben ieu siáu un tipe de rurau, siáu pas de la vila. Siáu vengut a la vila per trabalhar, es un pauc mai aisat, e encara Arle es una pichòta vila, es pas una gròssa metropòla urbana. E adonc, siáu totjorn en trin de me religar au terraire, es important per ieu. Percors professionau, as estudiat la musica? Vò, ai estudiat la musicologia a Ais, e a l'universitat, èra per ieu una mena de trobar d'otís de mai per trabalhar sus aqueli repertòri tradicionau e popular que n'i a ges d'escòla per aquò, fau tot far un pauc sieu. Un pauc lo repertòri religiós tanben, emé li novè, emé Caramentran, qu'a fach fòrça animacion en Arle sus aquò, e subretot popular, es aquò qui t'interèssa, çò qu'es popular. Mais i a una dobla fàcia dins la cultura provençala, qu'es un vielh país d'escritura. Ja i a longtemps an escrit la musica, li paròlas, li tèxtes e tot aquò, mai tanben i a d'escritura savanta, i a una mescla de savant e de populari. Es un pauc la revolucion qu'a cambiat tot aquò, emé lo conservatòri d'un costat e la musica populara de l'autre. E mai en Provença, me sembla que dins lo temps i aguèt aquò, e que tanben es quauquarren que se pòu trobar encara e contunhar d'inventar. Se disián de tu que siás un etnomusicològ, aquò t'agrada? E tanben me desplai pas. Un trobador de vièlh, tanben. Siáu pas un verai etnomusicològ, ai pas lo diplòme. Ai fach d'estudis d'etnologia d'un costat, de musicologia de l'autre, e dins ma vida siáu totjorn en trin de cercar, de collectar, d'observar e far de creacion tanben. Mon trabalh es pas de far de doctorat o d'escriure de tèsi. Es pas mon mestièr d'èstre etnomusicològ, mai es mon regard, benlèu. Pòs nos parlar de tis albums? Alora, vò, lo premier èra sus Teodòr Aubanel, un felibre gaire, pas lo mai conegut, mas un d'aqueli de l'origina dau Felibritge. Ai tanben trabalhat sus lis instruments, escultura e instruments ceramics de Marie Picard, tanben sus Calendau de Frederic Mistral, sus Delta Sonic, li musicas electronica e tradicionala mesclada, Tanben lo darrier es un, se ditz Legendari, es un album sus li legendas fantasticas dau país arlaten. Pòs nos parlar du Chant des Roseaux? Se vòs, mas es un pauc mòrt dempuèi quauquis annadas. Mas èra un festenau qu'aviam organizat emé de lutiers, de jogaires d'instruments, sus la cana de Provença, la canissa, qu'es utilizada dins lo mond entièr per far lis ancas de saxofònes, de cornemusas, dis aubòis e tot aquò, e qu'es un tròç mai important dis instruments, mai pas tant conegut dau grand public e pas tant di scientifics tanben. Çò qu'ai viscut, ieu i èra anada a de talhièrs, e après çò qu'ai viscut que m'aviá fach gaug, es quand i aviá, emé lo CPE, i aviá de pichòtas passejadas sus lo Ròse, tu preniás una flaüta e a la fin agitava au Ròse. E èra per montrar que l'important es de saupre lo far, mai que de l'aver. E adonc, d'en pertot, i a de canissas, es pas complicat d'aver un pichòt cotèu e d'aprene a far una flaüta e de jogar. E la flaüta es pas l'important, es de l'aver dins la tèsta e d'èstre capable de'n tornar far per toti. Li projècte es de tornar metre sus lo camin tot aqueli que se son fach arrestar en rota. E tanben i a de creacions nòvas que son en preparacion. De biais vocau, de cant mesclat de tecnicas vocalas d'un pauc dau mond entièr, mai cantat en lenga d'òc. E tanben un projècte nòu de musica mesclada d'electronica e mon collèga que joga la bodega, la cornemusa de la Montanha Negra e l'aubòi lengadocian. Èra interessant, èra de descubrir a l'encòp de musica novèla, de creacion, de tota mena, e mai de liòcs fòrça agradius, coma Notre-Dame de Beauregard a Orgon, onte se vei tota la Durança, es un liòc magnific. Mas aquò es pas complicat, de tota mena, d'en pertot aquí i a de causas bèlas. Es pas lo mai complicat a trobar. E es mai complicat d'organizar de causas que son en relacion emé lo territòri e sa cultura pròpra. Aquò te ten au còr, la lenga, fòrça? Òc, me ten au còr e mai d'un costat artistic, me sembla qu'es una lenga qu'es facha per l'òbra. E es pas tant dins l'espaci public aquí encara, mai pense que de mai en mai sa vida es èstre fach d'òbra, èstre d'òbra poetica, cantada, e es un biais tanben de sortir d'autres problematicas, de la problematica comerciala, de la problematica institucionala. Per ieu, èstre dins la cultura de la lenga d'òc e dau provençau es un biais un pauc d'èstre un anarchista, de sortir di grandas draias e de venir sus lo terraire parlar d'autres causas que son li problematicas comercialas, lo capitalisme, siam pas aquí per faire un molon de vistas sur YouTube o vendre de milions d'albums, es pas la question per nautres, es d'autres questions e d'èstre dins aquela cultura es una mena de far aquò e de promòure tanben la diversitat culturala, lo respècte de diferéncias, d'identitat, la complexitat de l'identitat. Siam pas una sola causa, siam una mescla de tant de causas e toti e d'en pertot. E li talhièrs de cant, lo promier te menèt a un espectacle Calendau, metre en scèna, en musica, l'òbra entièra de Calendau de Frederic Mistral fuguèt espantant per nautri, mas l'a menat jusca la fin. Nos en pòs parlar un pauc d'aquò? Ò, èra un projècte qu'es vengut, qu'es nascut dins un talhièr de cant. E fasiá tres annadas qu'aviam començat aqueu talhièr de cant. E avèm alora decidit de far una creacion ensems, de menar un pauc mai luènh l'idèia de cantar en provençau, es pas solament ben dire la lenga, pas solament far de nòtas justas, es tanben èstre dins l'èime dau tèxte e de la paròla, e dins l'interpretacion, e de far passar un univèrs, un païsatge e tot aquò. E avèm trabalhat sus aquò ensems, ieu i composicion e lo grop tot entièr a l'adobament. Tot ara, siam en trin de preparar un projècte nòu, vocau, sus la lenga d'òc e de tecnicas un pauc agantadas dins li practicas umanas dau mond entièr. E de mena de metre lo còrs e lo son en movement e de trabalhar tot aquò, tota aquela idèia, tota aquela cultura universala sus la lenga d'òc. E aquò emé de tres cantairis, un de Provença, un dau Piemont e l'autre dau Bearn. Oh, fòrça interessant. Es l'internacionala occitana. Per tu, lo partatge es fòrça important. Bon, mais pense que i a pas de musica sens aquò. Partejar, faire la fèsta ensems. La musica son pas solament de nòtas o una lenga o una cançon, son pas solament un èr e de paraulas. Son tots les rituaus d'escota, d'èstre, li gents qui escotan fan autant de musica qu'aqueli que cantan o jògan. Donc, gramací, Eric. Gramací. Gramací a vos. Aquela entrevista.